بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Simbaro dan kuɲi, حياكم الله وبارك في جهودكم. O da soninka lemmen cu kuɲi, soninka lemme, soninka nxa mukana. Sere su a go terinkana, o da kuɲi, o da xanta, o da wadana, o da jomu muru. Alla ga na sunxaso ke timmanu moxo sere ɲo da xasu danŋa. A xini ke ŋa na dangi, ke na daru taxe kutte ke ya. Daru taxe kutte ke, a ɲaana taxe tumundi, inshallah, sunxaso gille. Daru, o da xa ga da masala ŋen joppo no, ba gari maqasidu sawmi. Sume a ga da fini be ni tirindi. Mannen cigi Alla ga da sumen parla xun kuto kamma. Sume li tu manne. Sume li a no xaranŋundu manne. Sefe ɲi ke ɲa kamma daru, o da taqwa ŋutu, o da sumen ni école nkayana xaran konpe yani, a ri kudo no o xaranŋundi Alla nkanne ɲa. O ni ke ɲa formation leberna no, o da na bogu, o da na bogu kati sella. O da fifillandi njoppa, a ya gani tazkiyat nafs. Sunxaso li kudo no o yonkini ko a sonondi. No yonkini conono bakka yonkillinŋu, bakka jikki buru, bakka jikki moxinto. Sunxaso muslime an nan patanta a ɲonki a xarbin katti nga ɲa kitte. A ɲaga a ɲonki ke gesunu. A ɲonki na maxa ngesu. Ken na masibo ɲa. Ke ngesu nde be an ga deberini sunxasu ta a ɲonki ke a ɲaga futuna kacce nga maxa ndaga dagana. A ɲaga nagano, a ya gantan naganunu. Ken ni fo a muslimen do ken nan patanta dana mbogo sella. Faren pa gadi ke ɲa nuxudun kulla ku kono na fa gadi ke ɲa ko hadisen no gata asawmu junna. Asawmu junna. Junna ke mana ni manat sumen no xodro ɲa. Ay, sumen no xodro ɲa, a ga ntangana bakka junubu nga duna, a na illa ɲa nda xodro, a na gamanda jahannaba yimme. Asiyamu junna, a ri hadise tana xadi, asiyamu junnatun minan nar, ka junnati ahadikum min alqital. A ti sumen no xodro ɲa, tangaro ɲa, bertade ɲa, sangal xote yani a ga bertin komen do yimme na ho, xadu bane mbe xodro nga kama xaga, du dafante gajangen. Naam. Sumen nan xaw kuno. Sume, komen nan patanta, an ga na sume, an muma ɲanan cumi, an muma. A fere kunanta sufe na sumi, sufe na wasa sumi. Komo be ga na ɲi a sume nga de Alla nkutoyi ɲa fanka. Ken kome a ya na dingira wuruginten kitana Alla nkoma xun noxo. A na place wuruginten kitana Alla nkoma xun noxo. Na toxo do sume, sume be i ga duttige ɲa murunte bakke yiganden do ji. Ken cume sere be ga na yan ken ga da sumen da birnante na dura ga bakke yiganden do ji ɲa. Sere curay ken tan. Sere curay ken tan. Alla mata amala fi ken bane de. Alla ga la fi kebe. A na mulla. Gelli komo i ga na sume, i sumen na ɲa sonondindana i danŋa, bak Alla nkutey. Bak Alla nkutey. Ke ɲa ni, al Imam Ibn Hajar al Asqalani, rahimahullahu, a da ko nanti tuwanon cudu memu, nanti muradenŋen ti sume be, ken sere be sume nga kisi bak Alla nkutey, digamen kara, gollun kara, digan bure, gollu bure, ke ɲa ni sumen ko. Nka haqiqatan, soron i taxande sume ke no xa kattaxanu yogoni, kuncumi bakke yiganden do jimbane. I ma sumi bakka gollu burun dabarinde. I wi ya xo i ga na sumi, i wi ya xo ŋalla kata haramen payinde. Haramen be a fayinde ŋa telidan. I yogoni xa i toru mberini kata misikin teren kande, kata fo har suga haramun ton teren kande. Ha? I yogoni xa i rakken xarbin kacce ŋalla, kata digan bur konŋe, kata maxance fende, karemera xu garu kutiye. Sere be ga na an ke ŋa sumi kunda, yala an ke nda aljanna murtu ken cume ba? La kalla, an ke ma aljanna murtu ken cume. Wona faren taninge. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. A ti rubba, a tara wo ɲan, peut-être an ga sumana yogo ɲi no. Ken cu wo mana takke suntu da ngalla sume, ganta ti mane, dulle do daqu. ورب قائم حظه من قيامه السهر والتعب. Wurunci kana yogo xa no, takke suntu da ngalla wurunci ke ganta ti mane, uya ɲa ko do tambe ta. Ke ɲan cigi, sere be ni ga farisi ti i sumen ŋa, a ya ni ku be ni i ga mi sumen tanga, i ga mi sumen tanga bakka digan burken ŋa, bakka gado kute, bakka maxance fende, kun kamani ɲan kume ke xaso noxo, ke xaso be a ya toxo ŋa fonnan ciren xaso, suroyen xaso, a kun kamani an ga ma moliya ɲana, senke ɲandi yo mal xiyaman can ko, to xor fare ŋa ko sallallahu alaihi wasallam, أتدرون من المفلس؟ A ga ko sahiben da. Nan ti ko xana senke ɲandi yemme. قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. I to ku ga senke ɲandi yemme to sere be godo bane nta maxa, dirham bane fe yokke nta maxa. Faren ti ayi, المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة وحج ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Allah ga no tanga baki. Ke ya ni senke ɲandi yemme. I be ga na an ga sumi, an ga man cumen tanga. Baka kayinde, maxance fende, digan burken ŋa, Allah no ke hadise noxon ŋa. A ga na alxiyaman can kota fare ŋa ti ku be ni ga di sallundi, sumundi, jakkandi. Xa ga ri a di ke ka doke, a di ke xatabira, ke na buro ɲi ga doke, a di ke fere njoxu doke. Ken bire na a kama ngollo suru ke yita xana tamballo muna. Gelli ga na ɲeme sari ga kiten karna kamma. A na yi xa, toujours tambo ŋa, i ni gollu buru ko wutu, i ni fita kamma, i na a ken pita yime. Mo an fo nta xamma nga telle aljanna. Idan, maqsadu ŋa ni kebe sume, komen nan patanta amu ma ɲanan cumi. Bakka fo fo Allah ga da haramu sunxaso ke noxo, a do sunxaso ntana. Bawno sunxaso keriya, a nan forme. Maxa ɲanan tu sunxaso ɲana, ndugun na sunxaso ke tanga. Na wase kayindi, na wase feyri, na wase foko mo sere, na wase maxance fe ila axiri. Sunxaso na danga ŋa na an na yille katta, an xara xaso. La, sunxaso nan xawa ɲana, limananka kun silfanda ɲa, xasu kutu kuda. An ni silfanda ɲa wutu, an da ga bakka xasu kutu ku. Sunxaso na manne, dawra tarbawiya, marande, en xaso ɲani, ari no maraya, a na fo kafu gollu suru. Sunxaso liya, kudo sertu ga, an na fo kafa ɲonkin korosinde. An na ɲonkin kafu bakka harami. Allah tumane, وقد قال الله تعالى: فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. I be ga na ɲi a ga kanu i kaman jontigi ma ko bureɲa. A ga ri yonki kaba, bakka yonki lungo. A ken kama aljanna da xante kena dan, aljanna dumante kena dan, Allah ga na o taqini. Amma sere be ga na ɲi a sumen ŋa, a ga ma sumu bakki fo haramu ta, sumu bakki yiganden do jiɲa, a ma sumu bakki fo haramunte. Sunxason kota legere ŋa ni falle koy banta, a na yille katta xara xaso. Ken kama, al Imam Ahmad a do al Imam al Fudayl bun Iyad, i ti, بئس القوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. Te soron bono ta, soron bono, soron jikkun bono, sere be ni i ga nta Allah tu ga nta sunxaso. Bon, ken xa, yo woye, sunxaso ɲana ko daru gar ko moxon be, misirin jallen da fatu. Sunxaso ɲani wirdu, an na korosi ɲa walla ma. An na korosi ɲa walla ma. Sunxaso ŋa na dangi. An ga na tira an na ma golɲa moxo ɲan sanke ko. Sunxaso nke golɲa moxo ma sanke ko. Sunxaso, naam, tanga maxa ga tel miside. Xa sunxaso ŋa na danga an na mu tante xima wo. La. Tuwanon ti, kun kama ne de nan kanalla, i na du, i nan kono Allah yangan xatande. I na tu nan fofo nti kisine bak Allah yangan xatande nda korosinde. Dafati, Allah ga di ka bakke be, i na dulato, i na lato bakke ŋa, i na la ɲamar xannun cigindi. Naam. Tuwano yogo yere ga nanti yimme, sere be ga na ɲi, an ga na sumu bakki yiganden do ji, an mo sumu bakki maxance fende, e tan cumen bonna. Tuwano yogo nti ken kota, an ga maxance fende kota kebe, ken cume, ken kota fanna tuga. Mujahid bun Jabr al-Makki, ke Abdullah bun Abbas haralle ma, rahimahullah, a ti mane, a ti, خصلتان تفسدان الصيام. A ti maxan kuto ni filli no kunnu sumen boronne. الغيبة والكذب. Maxan cefe na do gare kute. An kira sumu, an kira gare, an kira falla maxan cefe ni. A tan sumen bono. Sufyan Thawri, rahimahullah, a xa ti ma, a ti الغيبة تفسد الصوم. Maxan cefe nda xa na sumen ya bonondi. Naam, a ra ga na i ti diga en po sante kenni, maxan cefe nde, an ta sumen bonondi, an fo a bakka baraje. On titini, an maxan cefe nde daga n sumen tuga, an fo a bakke. Ko xanu mulla in kira sumini, i do golli naxasinte na mo. Ko xanu mulla i na xaso muman golli ɲa patron danga, xaso ŋona kara, i bilte, an ta fo yogo ɲine. Serante ke mulla. Point sikkanda a xini, sunxaso ngere no forme kebe kamma, keni تذكر المحرومين ومواساتهم. Sunxaso li kudo no simmandi, kumano ngala hale ni. Serebe fo ganti mo ga yiga. Yogoye, sine ke muma, a ga kebe ga nanta maxa. Yogoye xaso ke mo, yogoye, ila akhiri. Sunxaso keri, kudo onan cimme do kuɲa oni dema. Naam, a yagel sunxaso maqasidin po xoro, a muri fo po xore. Kenni na kumano, ku bene ga kumen noxo, i ga dullen noxo, oni dema. Oni dulle ketu. Onan ci media. Nanti, an ken be fo ga maxa ngana kira su, nanga dulle, anga tampi, dulle nga dan tampi, an na simananta. Jak kati fulane ke, a ken ne ke a noxo. A ken ne ke a noxo. Donc, kome ngana suma ga kira dulle noxo, ana simme de yaxi, yaxi lampundi, yaxi kebe fukare fo ganta maxa, ana ti men moxo ne, a ken ga ke dulle ke do dakku ke a noxo. Al-Allama Ibn al-Hammam a ti, إنه لما ذاق, i da tirindi sumen xabar, a ti, إنه لما ذاق عالم الجوع, a ga ni banna biranbe a ga na sume, a ga da dullen toxe, dullen mome, a ga da tamu في بعض الأوقات, waxati ni yogo, ذكر من هذا حاله في عموم الأوقات. Ken bire a na simme nanta, sere be ke ŋa hala ŋa ni kiya waxati ndamben cuno. A na xosu jo, a na yinne katta kama, a na moxo moxo ntaxu katta kama. Naam, i be ga na tadabbur ndabari, i be ga na gogotunde ndabari. Ken ŋa nanta jaxa, sume ke, dulle ke be ga momo yentunu du. I be ga na ken gogotu, a sondo men na no, katu fuqarunde mande ti nabure a do yigande a do sedegande a do kentana. I damuna Ibn Rajab xatiri rahimahullahu nanti, man nan ci ga Alla ga da sumen cere yan kara. A ti, ليذوق الغني طعم الجوع. Kudo bannan na dullen daxammentu. A na tom. فلا ينسى الجائع. Anta, a na wase mugun dullinte. Idan axini, sharia ke sharia gomunte kun sharia ngume. A ga ni Allah subhanahu wa ta'ala fofo suntu farampara, a sume ke kere yimme, sume ke kite a kere yimme. Sikka sunta, sume ke ay gella kere yimme, ken ni a kurana sumano, ni yonkini, ni hakkulu, ni damulu me, ni tintonu me. Fofo suntono a ga n cembente ke muri fofo xore. Bawono, o ga na sumi, sere be ga na yangana sumi, fo an maxa, dulle ngara daga nattine, nanti jaxi ŋaxi n xanu kuno, ŋaxi kebe, a ga de ɲeɲe ɲa boyade. Ŋaxi kebe, kammu ɲa ga ɲa daga xopu yerame. Ŋaxi kebe, fo ganta maxa ga yegana, an na ko simmadiya, an na yinniya, folomane kebe, Alla ga dan xa arsaxa, an dina taxandi me naxa. An ni dema. Ken ɲa ni, tuwano yogo i da ke xaso xiri, sun xaso, n xaso ke, i da xiri shahrul muwasat, me demanden xaso ɲa. Bono bannani, ewa, fuqarun demana. Sere be ni fo ganti maxa. O na yaxiro fare sallallahu alaihi wasallam, o na Abdullah ibn Abbas teringa ti, كان رسول الله أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان. Nanti fare ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ɲi soroncu fo fo nan cire. An ga ɲa fo nan cire moxo moxo, anta Alla faren baka sallallahu alaihi wasallam. Sun xaso ngana ren a ga fo tallan kappe. Ken tuwano da xanu, nanti o na sumano miskinen fo gantu kubene maxa, o ni yigandi sun xaso noxo. An na fo kini i xaragi sumun kuto i raga yire yige moxo sere. Bannani fo ga sere beni maxa. Bawono kenni, a na xanuye ɲa rono kofo, a na kofo ɲa tallantindoni, a no tallancitini meya. A ri hadise ŋa, Ummu Ammara bint Ka'b al-Ansariya, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها, ke yaxare go sahibi, ke sahibi yaxare, kota go fare la kamma. فدعت له بطعام. A ti na yigande to kata fare, fare na ɲige. فقال لها كلي, i ga da yiganden tinton, fare nta ɲime na ɲige ke, a ta yi, a ti ke sumen. فقالت إني صائمة, n ke suminte yani. Donc, baraji mulle sume. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الصائم إذا أكل عنده صلت عليه الملائكة حتى يفرغ. A ti, faren tu sumana, sere be ga na yige sumana noxu, malaika nu ku duwa ŋa ken cumana danŋa, ma a ga na, ma yiganu ku ga ndugu ti yigen ko. An ken cume a sere ra mbangandi ganden ke, an tin ke sumiya. Na ma hara ga na baraji mulle suma ga tella an na kurandi kamanne xa. Amma dungan cume ke koton bawo nan danji kello fois, ken po a xoore ngana Allah no ko a ga na sume ke baraje. Malaika ni ɲan toxo duwa ŋandanta, yan toxo duwa ŋanda. Mi ga ndugu ti yigen. Naam. Na sumana ɲigandi, تفطير الصائم, tuwanon ta wure fetinan tita, an na fo kina temoro funcu filli sikki. Naam, hadisu ni i ga da kengi godo ɲonki, i ta wure nan na i ga nan na faga. An na bolum faga na kine. Walla xa na xalisi kine, xalisi be a ra ga yigandi na ga fakka. A ga minindini a na a yiganda na fo. Tuwano ni ke, i ti digame ke mana ni kenya. Ay ga hadisu be i go ɲonkini, i go xanine katta sumana ɲigandinde. Fare صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. A ti be ga na sumana yigandi, an ga da sumun kutun na yigande kina gi sumun kutun na ɲige tan maga fo, ken cumana ga kira sumina ga da baraje be ke da kimme yan xadan. An ken kira sumina xa kira sumini. Be su ga an cumen baraje ŋanda. An xa ille xa na ɲille yigande wutu na kine. A di sumun kutu, a yi ga fo. Donc, a ga kira sumina ga da baraje be ke i na kimme kina. A yi xo an ken barajun pillon ke da. A yi xo an da yelemu filli kotu gulla bane. A yi gal kunga hadisi be go xanine kale. Ari, Ibn Khuzaima na bagana في صحيحه مرفوعا. Nanti fare صلى الله عليه وسلم a ti: من سقى صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Nanti be ga na sumana xumari na minindi, Allah malla ga da xa xumari na minindi, bakki ke fuyintan xara alxemancan kota, minne baneta, an ta xa dakkun ken palle ma gallo aljanna. Idan, ku hadisu, i tu muradin ken ni a ta, sere be fo ga maxa kite ŋa na noye ŋa na ŋa, an ga yaxi ŋa n kara, nta xalle ma ila axir funta maxa ga yigana, an xa na dema. Sadaka ɲani, bawo sadaka ncu fo sire na manne, sadaka be barajen xore ŋani, ke xaso xore noxo sun xaso. Bawo Allah no golle suru ɲa dampini, ke xaso noxo. An golle suru ɲa dampini ke xaso. Donc, ke xaso on xa wona me sama, katta me demande ɲa. Ay gelle fini mi xadi sun xaso ngari na o forma kamma kenni تقوية الإرادة وتحقيق الصبر. تقوية الإرادة وتحقيق الصبر. Na irada romuriye na ken kendondi. A do na an forme sabariyan kamma. Ay gelle sume maqsad mpo xoro, a muri fo mpo xoro xore, ko men gan xawna duyan bate, kenne na duyan bate, fasan, sabariyan fasan muntaxu. A do irada, volonté, na xa kendo ndamma. Na xa kendo ndamma. Xo tuwana yogo no, Mustafa Sibai, رحمه الله, a ti sume ni go xora xunya. Sume ni go xora xunya. A do irada mpo romure mpo wuruginte. O na tuwano nda ke xisa kunu Talut, a di kurallo me ga ɲi bakka, nan daga jihadu. I ga ɲi bakka nan daga jihadu, nan do xonno nga da, i talla di wure baga manne, a di wure baga to sume ɲa. A di wure baga to sume ɲa, a ya gani, o ga na to sume, a ya na duro ka bakka minne. Ha? I ga ri fanŋe go, ga ri fanŋe go, wara laxiro go. Xo kemene nga da ken xibaran ko Suratul Baqara noxo. A di wure baga nanti ke kundu, ke ji kundu, i be ga na katu, an ga da ɲonki ngaja, nan cebere, nan muɲe ɲonki ke kama, nan tiga kama, na fanxa, an ga mini, an ke ɲalla wo xonno ngajanga, an ke ɲalla wo sabarin xonno kana lagi gajanga. Allah ti man, فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. A di wure baga to sume ɲa, a ya gani bawono كلمة الصوم الإمساك, a wure na duraga. Donc, ti Allah ti mane biranbe, Talutu do i kurallo mongo bogu, a ti danga Allah a wa xawre bakka ti wuran laqeya. Yo, i be ga na mini bakkey, anta kafini ke jamande, anta kafini ke i ke kurallo. Bawona a wure nan ke lanta muɲini, an ke lanta sabarni, Alla nta sikki xonnon kane. I be ga ma mini bakka wara laxe ke, fanŋe ke, ji ke, an ke ɲan kafini jama. Yo, a ti gantati, kamene ndi sisa, gantati be ga na gobba bano tankite. Ha? Alla ga ra ɲa manne, a sumini gantati sarlama. Donc, ke do koye, nanti sumelli, a ri kudu no xaranŋundu sebere. I be ga na yanga kori, a ɲonki mpankana nan tige na muɲi, a wure nan ke lanti sigi har xonne kane. Idan, a ye gelle do sume, a na gelli madrasan kan xoro xaran komponcu fo xore, xaran kompo be i go marna. Xaran ponko ko ku be ni go marna no, na hadamarenmen dema jikku seren kamma, seberen kamma. Seberen kamma. Alla dali ke aya kun, "Wasta'inu bis sabri was salah." Tuwano yogo ke fasere sabr ke be geri yere nanti xada du dema ti seberen do sallenga. Tuwano yogo fasere nanti maqsuda ga do ke be ando sume. Xada du dema ti sebere ay sume. Bawono sume, a ke fini kele sebere ya. Alla dali, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." I na muɲano sabara wenu kuɲa, barajen timmantan kinne ga fati jatande. Alxiyamancan koto ando gol suru ŋa nari. Alla ni jatena, gol suru bana ga gama haqqe be. I ni calculer, i ni kina. Gantat sabarano. Sabarano ku, i ni kun xallen kini jatande no do kun batten ko. Alla da ke madrasan ka kundu ke xaran kompe a ga na sume. Sume na xaran kompe ɲa. Sebere ke nonu ku sikki i di meɲe. Kanne do kanne, as-sabru ala ta'atillahi. Na muɲi Alla ɲamar xa mbatten kamma. Na ɲonke ke seberindi Alla mbatten kamma. An na an ɲonke ke sumindi. Kudo tongonde ta Alla ado kudo na Alla baraje ɲamuru. Sabari fillane man, as-sabru ala ma'asiyatillahi. Nan sabari Alla kuteyen kamma. Bawon Alla kuteyen yende. Odo axi yogo ni gol ɲame kamma. A so intene siri. A tu ustazi, Alla kute, a ta linge yage. A ti yage, a ta no ko yage ɲa ko. Ntan magare ko. Na sabari Alla kuteyen kamma. Alla ga dan ka baka fini be an na wase tintoye. Aya ni mana komen na du do muno sumen kamma. Baka fofo Alla ga da haramu. Baka fofo Alla ga da. Parce que sun xaso ke ri kenya. Sun xaso an ko tu na du tanga. An dolo mini. Anta kayni, anta makanche fenni. Fofo ga na gollo boreya. Anta daberni. A wure ni, an paga formation noxo ɲa, an do ke ɲa faga baka. Maxa ɲa nan sun xaso ma la, formation ɲa no quoi. An do ke ɲa faga bak, an do ke diplôme faga bak kat sun xaso ncella. Ko xanu mule ndaga xaralle ke, ndaga formation, métier wo, a eti ke métier, an ga na koti ken diplôme kitana. A tugadin xoren ko. Ina ngam bose ke gol ɲan ka fulane, a tugadin ka forante yani. An ga ta an ga na ro ken xaran kompe, métier ke be an ga da bate. Il faut mana diplôme ke kata. An ga mula na la na mo gano diplôme de bac. La, serende ke mula. Donc, sun xaso n xaro diplôme ni be ga n xawna mbogo, Alla n kannen diplôme, ado yonkin cono den diplôme, ado na miskine na ɲinne ken diplôme, ado saberen diplôme. O do ko anan xawna mbogo. Idan, nan cabari Alla n kuten ga ma na komen na du do mundi ti sume ke, nan cumi bak fofo Alla ga da haramu, ke nga hati noxo na wutu geli mini fonu fofo ga sume ya bonondi, ado nan cabari bak Alla n kutey, gol burɲang, golle su, a ga komen ya halaki. Sabari sikani man, as-sabru ala aqdarillahi, nan cabari Alla rokutumu manton kamma, Alla rokutunin kamma. Ke kundu, kene fuwa ɲampo gani sumen noxo. Bawno Alla, a da rokuto muslimon kamma, a da sumen rokutu kamma, a da lajimini te nanti na meley. An patanta muslimo ku xa, i na Alla ɲamaren botu. I na n xaye Alla ɲamaren danga, i na duma xa yan xa Alla rokuton danga. A ye gelle kenga, muslime nga kebe tundu gelle dulle, ado dakku, ke batiye kininde. Bawno an ga na sumi, ma kota ke ngara an ga tampi. An ga tampi, dulle walla dakku. O rokuto Alla ga ran kamma, an nan cabara kamma. Idan ku sabari sikki su, ku su di me sumenga. A ri hadise nga, hadise ke Tirmidhi an da filla, wa hassanahu, a da sirwat hadise rena. Nanti, annabi ti sallallahu alaihi wasallam, "Inna sawma nisfu sabri." Inna sawma nisfu sabri, nanti sume sabariyen taxande ya. A ri hadise tana gadi nanti, "Sawmu shahri sabri wa thalathatu ayyamin min kulli shahrin yudhibna wahra sadri." Nanti na seberen xaso ke sumi, a ga na sunxaso na sumi, a do na bito sikki sumi, gelli xaso su bito sikki, i ga tini kota xullu, 14, 14, 17, gelli hari an ga ma ken kita, a na fo siri, an ga ma hari ken kita, bito kun sikki kita noxon da. Faren ta mani, tana sondome bitte, sondome lixe, sondome nafaxa ko fo ko ni wattu bure ya, alwahru yere, fo ko ni wattu bure, sondome ŋatte ya, a na ke ya den noxo. A na ke ya den noxo. Tuwano wondo ko nanti ke hadise mi komi bito sikki su, xaso su bito sikki. Tuwano yogo ko nanti faren ga ri ken ko. A ya ni, i ti bawno xaso su 14, a 14, a 17, bawno i ti tuwaxundi ken ko ye sasa. Xaso ŋa na 14, 14, 17, ken ŋa xati ya ni fere ŋa talla circule ni siri, farankillu ku ga wuɲini siri. Fo ga kapu fere ke, seytaane xa na semben kitene ken ŋa xata. Ke ya ni faren ga ti o na 14, 14, 17, o na sumi kuru na fe, seytaane faran ro killu ku ni bitanda ma. Dawro do ko nanti dulle ɲan ken sababu wa. Naam. Hadamarenme ga na seberi, kome ga na seberi ken kamma, a ga na sumu ke, malla ga ra barajen po timmanten kini a yi. Malla ga ra barajen po timmanten kini a yi. Allah ti manne, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. A tande ke ŋorre, i ke Allah komo ku dakku suwanti kitana, haragana ke a giri do jihadi ɲa, yo, Allah mbatte tana su xayro nono. Betiye su a ga na deberi, dakku ɲa ga dan kita, tampe ɲa ga dan kita, dulle ɲa ga dan kita, gantati dakku kebe ga dan kita baraje na safande. Tampe kebe ga dan kita baraje na safande. Dulle kebe ga dan ken baraje na. Bane su ti baraje na. Donc Allah ti jihadu gumuku, dakku wo dakku suwanti kitana. Tampe wo tampe suwanti kitana, dulle suwanti kitana, Allah kille ke, i nta xonne suwa kitane ga ni na kere wala na mane kuraxu, gantati gol sere mbaraje na ga sefeni danga. Yan sume, madarsan kaɲana sebere ndanga, kenne bane, sume ni école kaɲa xadi, kuruna irada volonté, Allah ga muɲini moxon be, Allah ga seberni, romure, Allah romure laga tallan kendon moxon be. Ede ko nanti, almayo go, simana xoro xore wani, a ga da kitaben cafa, kudo taqwiyatil irada, sere la ga iro muren kendon ni moxon be. An ga n xawna mbuti killu be, kun killu a ga sikki, volonté mpo xote la ga ɲana maxa, i tar sume ɲaɲa lesili ŋo. Sume, i tar sume ɲaɲa lesili. A daga a ti nanti sume a ya ni wasila, a ya ni surmaden po xote xote, surmade be a ra ga ndemana, Allah ga irada mpo xote la ga ɲana maxa, volonté mpo xote ɲana. Bawna ti, yonki, kuro yonki na koti kandallo no feten kamma, a kat kiten ti manne, a kat kiten ti sume ɲa wo. An kira sumini, an yaxi ŋa jinŋa, an yaxi ŋa yigande ŋa, an yaxi ŋa folinŋe ŋa, xa an caberi, an ma koto nan jofe, an tiga ɲonke ke. Donc, a ya ko ken kama, irada mpo xote yan ken kama maxa. Yo, lenki, o koto na kuwa kita xadanŋa, a yaxini, ku fini bo gede ko, xaran konpe, nanti sumen na xaran konpe, no xaran da lankanne, yonkin cononde, a do nan cimme do miskine ni, a do no xaran muɲe, a do sebariye. Donc, Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganna o da xasu dema, sere so a ga sumini, Allah ganna o da xaya, no sunxaso ke timan moxo sere no wada, o gana i bakka, o do ku diplôme ni a ga bakka, kar sunxaso ncella, i ga ɲono danga xumbene silfanda, o ga sine mu, o ga continuer, kenji ko a kamma, bawono, i ti golle sire, nta golle sire lagande, a tagumanje, ko darungo kore, maxa sefe ke timan nanti golle sire, purana lege, kentu a xunna Allah bana maxa. Yo xa, i ti tagumance be ga koyi nanta rege, kenniya, golle sire, an gana dutu golle sire tana ga jokka kamma. Golle sire mpalla nga ilen golle sire tana deberni. Ken ŋureni, golle sire fana ke be an gana deberi a rege. Yo xa golle sire an bagano ko, an yille an da golle buren deberi, a Tagumanci burane ke a koyi nanti an ga ɲi goli sire ke be da yorini amara ke ko. Walla ɲagana sunxaso ke, Alla ganta ɲa sunxaso lagare, na waga koy waga di me gebe, na muso ɲa aljanna, sere be ga saha joxore ke ɲa kamma, Alla ganna saha dumante ɲoda sudan, Alla ganta fara saha watte, i be xa watten joxore ke ɲa kamma, Alla ganna fara xa danga sahan joxore. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.